internet tuh kada salah, nama mengikuti na salah. Kada bisa manu diri, maatur diri kada bisa. Sehingga wayah ini muntong kada tapi bapandir, tapi jariji keriting tangan mengetik macam-macam disambeti ta. Salah terus orang, salah terus orang. Makanya julun memadahi rancak bener di mana-mana. Kayak apa aja kita nih hidup tetap salah di mata orang. Baik sambeti orang, kada baik sambeti orang. Orang tuh katuju tuh lah kalanggar berjamaah, ya sambeti orang aja. Inya tuh bang udah aja ampunnya surga, ujar. Babaya ada orang kada kalanggar seumuran, aja. Baya lalu bawa neraka aja. Haratnya pang pamuntungan nih, nyembeti orang. Disambeti aja taruh kada dinangkan nanya. Orang alim disambeti, bungol makinnya sambeti orang. Orang alim disambeti orang, alim tak. Jadi munwahini itu pianlah penceramah itu nang menyoroti penceramah ini lain orang alim lagi. Nang bungol gitu pan menyoroti juga. Para saku aja kada cucuk sidin jadi penceramah. Umay, jurang na ikam sekolah napa? Maka mau ukur sidin. Dede aja aku nih sekolah aja. Maka bisanya nang itu. Orang tuh mau hendak menyoroti itu. Oh, pasca orang nih penceramah kada nang tahu sidin pas kadanya tuh orang alim juga. Tapi orang alim tuh pun menagur sesama orang alim, kada mau menagur dengan cara nambah kekerasan, kada mau. Mun orang alim artinya menagur baka kekerasan sampai menyupanakan orang di hadapan orang banyak, itu kada akhlak ngarannya. Itu lain adab nih tuh. Orang adab tuh menasihati orang, tarik berduaan dinasihati, itu orang beradab. Namun nang mamadahi di tengah orang tuh menyupani orang ngarannya. Kada akhlak nih tuh, kada diajarkan oleh agama kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad السر المصون وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم يبعثون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهدي قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرر ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور أما بعد. Para alim, para asatidah yang kita muliakan, bil khusus yang mulia guru kita Ustadz Nurman Syah, bujurlah guru Nurman Syah Ali, insyaallah beserta rombongan beliau, serta yang kita hormati pian-pian sabarataan, hadirin hadirat jamaah perayaan Maulidur Rasul yang mudah-mudahan berkat kita bergembira dengan lahirnya Rasulullah, Rasulullah pun gembira melihat lawan kita barataan. Alhamdulillah malam hari ini kita berkumpul ada di tempat ini dan berkumpulnya kita untuk merayakan maulidnya Nabi. Karena ujar Allah, qul, katakanlah wahai Muhammad, bifadlillahi wa birahmatih, dengan karunia Allah dan dengan rahmatnya, fabidzalika falyafrahu, dengan nang demikian itu hendaklah kalian bergembira. Maka tidak ada fadlullah dan rahmatullah nang paling utama melainkan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyiduna fadlullah itu Nabi Muhammad, Sayyiduna rahmatullah itu Nabi Muhammad. Maka dengan Nabi Muhammad kita disuruh himong, dengan keberadaan Nabi Muhammad kita disuruh gembira, dengan lahirnya Nabi Muhammad kita disuruh arai berataan, gembira baarai-arai kita, begembira bahimong-himong, happy dengan menyambut lahirnya Nabi Muhammad. Nah, sosok Nabi Muhammad Allah jadikan sama seperti kita jenisnya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum
Sungguh datang akan kalian oleh seorang rasul min anfusikum, dari jenis kalian sendiri. Maksudnya sama, Nabi Muhammad tuh manusia juga, sama kayak kita, cuman ada beda. Nah makanya qiraat yang lain membaca min anfasikum. Anfas artinya nang paling harap, nang paling berharga, nang paling hebat dari semuanya. Karena ada beda, walaupun sidin sama lawan kita manusia, tapi balain lawan kita nang biasa. Muhammadun basyarun walaisa kal basyari bal huwa yaqutuhu wan nasu kal hajari. Nabi Muhammad tuh manusia memang, walaisa kal basyari, tapi kada sama lawan manusia. Ibarat batu, sidin kayak yakut, manusia nang lain kayak batu karikil biasa. Batu karikil biasa berharga lah. Mun sebiji kada berharga bang. Mun satrak berharga ya, 800.000. Misal manu yoke tanah raja entah. Satrak hanya berharga. Tapi yakut bang, sebiji larang harganya. Apalagi yakutnya berasi dikateng pakai berlian pulang. Oh, mehong benar harganya tak. 50 juta, 70 juta, 80 juta harganya. Nah, sama pada batu tapi lain batunya. Sama pada manusia tapi lain. Itu Nabi Muhammad. Karena beliau memiliki kesempurnaan yang tidak dimiliki oleh manusia-manusia lainnya. Apa hikmahnya Tuhan maulah akan Nabi Muhammad itu dari manusia? Di antara hikmahnya supaya kita nyaman menurut lawan sidin. Nabi Muhammad bisa makan, kawa kita nurut teh. Nabi Muhammad bisa nginom, bisa guring, bisa kawin, bisa begawi, bisa macam-macam. Kawa kita menuruti akhlak-akhlak sidin, kawa kita aplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Karena sidin sama nama alami kayak kita juga. Coba aja kan Nabi itu malaikat, dah kawam kita nuruti. Malaikat kada bisa makan, kada bisa nginom. Wal malakul ladzi bila abin wa ba'bah dada ba'uma dada. La akla la syurba wala nauma lahum. Makan kada bisa, nginom kada bisa, guring kada bisa. Maka apa kita nuruti? Maka hendak menteladani lawan nang pimpinan nih, tapi kita kau nuruti ya Pak. Nah maka diulahkan itu sama lawan kita, lalu nyaman kita nih menuruti. Nah dari sekian banyak akhlak Nabi Muhammad, dari sekian banyak contoh yang dicontohkan oleh beliau lawan kita berataan, di antaranya Habib Ali menyebut dalam maulid beliau, sifat Rasulullah, akhlak Rasulullah, la yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Kada pernah Nabi Muhammad itu bapandir, kada pernah Nabi Muhammad itu berbuat sesuatu illa ma'rufa, melainkan yang ma'ruf. Apa arti ma'ruf? Ma'ruf itu ujar ulama tidak hanya sekedar baik. Baik belum tentu ma'ruf, tapi kalau ma'ruf sudah pasti baik. Jadi levelnya tak ke atas pada baik, itu ma'ruf. Contoh, baca Quran baik. Kada ada orang madahan baca Quran kada baik, badataan baik. Tapi membaca Quran pakai mic corong di jam orang guringan, baiklah jadinya. Kada baik lagi, bahkan berdosa karena inya mengganggu orang guringan. Atau baca Quran tak baik tapi kada ma'ruf, kada kau digawe. Apalagi bagarakan sahur lain jamnya, hanya ram jam 12 sudah batarik seng di tengah timbuk. Uma orang hanya bandak kepala dibantal, udah garakinya bangun. Nah salah mau kami guru aja menggaraki orang bersahur tuh berpahala. Nya mau pang berpahala orang hanya guring. Orang hendak bagarakan sahur tuh jam 3 sadang mulai. Kada mulai setengah 1 sudah batarik seng timbuk. Itu mengganggu orang guring ngarannya, kada ma'ruf itu. Itu gawian yang kada ma'ruf. Nah, jadi Nabi Muhammad kada pernah bapandir, kada pernah berbuat kecuali yang ma'ruf. Artinya nang pasti levelnya ke atas pada baik. Nah, ini contoh kesan kita berataan. Jangan kita bapandir, jangan kita bagagawi kecuali diukur ini baik kada menurut agama. Ukur lagi disinkronisasikan dengan aturan negara, karena kita hidup di negara hukum. Aturan agama apakah sesuai, aturan negara apakah sesuai. Kita harus kayak itu supaya kita nih jadi manusia yang agamis, yang nasionalis. Istilahnya tuh seperti itu.
Karena kita hidup di negara hukum. Kita nih warga negara Indonesia. Indonesia memiliki hukum yang harus ditaati oleh penduduk Indonesia. Nah, jangan bapandir kecuali pandiran itu baik. Sebagaimana Nabi mengukur pamandiran kita ini dengan iman. Ujar Nabi, man kana yu'minu billah wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ukurannya iman loh di muka anda. Siapa beriman lawan Allah wan hari kiamat, hendaklah bapandir nang baik-baik. Mun kada kawa pilihannya yasmut. Aw itu kan pilihan. Mun kawa bapandir nang baik bedahulu. Bapandir dulu. Aja bapandir tapi nang baik. Mun kada kawa yasmut pilihannya, berenai aja. Karena bila salah-salah pandir banyak dosanya kita nih. Ada kawa salah-salah. Salah menurut agama berdosa, salah menurut negara bawa kantot. Paham lah bawa kantot? Masuk penjara maksudnya bawa kantot. Mentak koi punya kantot dalam penjara itu. Jangan bapandir dengan sesuatu nang kada manfaat. Kita pandirkan sesuatu tuh nang baik-baik aja. Coba belajar kita batata muntong nih, jangan nyambeti orang. Tapi wahini ya ngaleh benar wahini. Nyaman benar hendak nyambati orang tuh terbuka lebar karena diwadahi oleh media sosial. Media sosial ini mewadahi orang mengungkapkan semuanya. Jadi media sosial wayah ini kita soroti di mana-mana banyak mudaratnya ketimbang manfaatnya. Memang kada dilarang pakai medsos tuh kada dilarang, tapi nang mamingkuti nginina nang maok orangnya. Internet tuh kada salah, nang mamingkuti nang salah. Kada bisa maatur diri kada bisa. Sehingga wayah ini muntong kada tapi bapandir, tapi jariji keriting tangan mengetik macam-macam disambeti ta. Salah terus orang. Makanya julun memadahi rancak bener di mana-mana. Kayak apa aja kita nih hidup tetap salah di mata orang. Baik sambeti orang, kada baik sambeti orang. Orang tuh katuju tuh lah kalanggar berjamaah, ya sambeti orang aja. Inya tuh bang udah aja ampunnya surga ujar babaya ada orang kada kalanggar seumuran aja baya lalu bau neraka aja haratnya pang pamuntungan nih nyembeti orang disambati aja taruh kada denang kananya orang alim disambati bungol makinnya sambati orang alim disambati orang alim tak. Jadi menwahini itu pianlah penceramah itu nang menyoroti penceramah ini lain orang alim lagi. Nang bungol gitu pan menyoroti juga. Para saku aja kada cucuk sidin jadi penceramah. Umay, jurang na ikam sekolah napa? Maka mau ukur sidin. Dede aja aku nih sekolah aja. Maka bisanya nang itu. Orang tuh mau hendak menyoroti itu. Oh, pasca orang nih penceramah kada nang tahu sidin pas kadanya tuh orang alim juga. Tapi orang alim tuh pun menagur sesama orang alim, kada mau menagur dengan cara nambah kekerasan, kada mau. Mun orang alim artinya menagur baka kekerasan sampai menyumpanakan orang di hadapan orang banyak, itu kada akhlak ngarannya. Itu lain adab nih tuh. Orang adab tuh menasihati orang, tarik berduaan dinasihati, itu orang beradab. Namun nang mamadahi di tengah orang tuh menyumpani orang ngarannya. Kada akhlak nih tuh, kada diajarkan oleh agama kita. Alim sambeti orang, bungol sambeti orang, sugih sambeti orang, kada berduit makinnya. Oh ini tak kelambatan kawin sambeti orang juga. Mak aja lambatnya, ada payo ya. Kecepatan kawin, kayak apa aja mau kusi anak orang. Kada kawin, ada pulang nyambeti. Kalau kopi nabak kulat di dalam salawar aja. Katuhaan kawin mau juga caget lagi aja. Saraba santok, sambeti orang terus. Kayak itu pak hidupnya deh. Nah makanya kita nang mengaji kisah Nabi Muhammad nih, atur pamandiran kita nih, aja orang penyembatan situ, marah orang penyembatan, mun kita kawan nasihatinya, diri kita nang utama benar kita nasihati, muntong bajaga pamandiran jangan pambarangan. Berapa banyak gara-gara muntong terjadi macam-macam, al-bala'u muwakkalun bil mantiq. Bala itu datangnya gara-gara pamandiran. Gara-gara tersambat nang ini, akhirnya terjadi nang ini. Misal mengomentari pemerintah, sedangkan seorang ada tapi mengerti urusan pemerintahan. Arau datang nambah coklat ke rumah, tangkap orang.
Nah, kada tahu urusan, masuk penjara. Jurang pian melanggar pasal anu. Tangkap orang gara-gara muntong aja tak, kada batata. Makanya hati-hati benar kita ini. Jangan dibiasakan bahasa sambatan. Tujuh benar bahasa sambatan tau tujuh benar. Ada yang live di TikTok bahasa sambatan. Masuk bungol aja sekong. Muyak tambuka aja. Nah kakak itu tuh bapak di TikTok bahasa sambatan. Kada ada gawian kah? Banyaknya jaka baca tasbih kah, baca salawat kah, berzikir, memberikan nasihat nang baik. Kan kayak itu. Turutilah Rasulullah, pandiran ditata. Sama gawian Nabi, kada mau Nabi bagagawi kecuali nang ma'ruf. Gawian itu memang nang baik. Kalau gawian itu bertentangan dengan norma-norma agama, Nabi jelas kada mau menggawi. Tapi bila gawian itu bersesuaian dengan kehendak ilahi, Nabi pun pasti menggawi. Makanya gawian Nabi itu kada mau salah. Yang disebut di Quran, wama kah wala kah, wama yantiku lah. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Wama yantiqu itu tafsirnya wama yaqulu wama yaf'alu. Wama yaqulu wama yaf'alu bil hawa. Wama yantiqu anil hawa. Nabi kada mau berpandir, kada mau berbuat dengan hawanya sendiri. In huwa illa wahyu yuha. Tapi Nabi bapandir, Nabi berbuat bimbingan wahyu ilahi. Nah makanya gawian Nabi itu kada mau salah. Gawian Nabi itu kada mau salah. Apa nanti gawi Nabi? Bujur barataan. Bujur barataan tak? Apa nanti gawi Nabi? Bujur barataan. Kada ada salahnya. Semuanya bujur. Makanya kawa diumpati Nabi itu. Kawa diumpati oleh kita. Kecuali nang khususiat gasan sidin itu nang kita kada boleh mau umpati. Ya, ada khususiat kesan sidin. Contoh Nabi dibolehkan bebini banyak, dibolehkan walaupun melebihi daripada jumlah yang ditentukan untuk kadar batas untuk umat. Nabi dibolehkan khusus kesan Nabi. Ada kawa umat nih umat tuturutan kayak itu. Nabi pang aja seorang Nabi lah sama lawan Nabi. Nabi itu pian adilnya masya Allah. Mengkaya kita bebini banyak misalnya nih, bebini banyak mana kawa adil. Adil lagi guru aja harapan. Nabi itulah pernah suatu saat Siti Aisyah itu bertakon dengan Nabi. Kan bini Nabi ini 9 kan, sisanya masih hidup. Ujar Aisyah, dari bini pian beredaan tuh siapa yang paling pian cintai? Nabi ini orang pintar, orang bijak, orang adil. Jadi jar Nabi, siapa yang dapat korma dari aku itu non paling ku cintai. Aisyah diberi Nabi korma dah. Aisyah ini dalam hati kisah aku bang yang paling dicintai Nabi sudah. Maka aku nih anom artinya pintar segala macam. Aku pun Aisyah pemanangannya. Tahu-tahu Nabi ternyata bakuliling malam itu ke rumah bini sidin beredaan. Diunjukin Nabi korma beredaan. Bini Nabi tak. Baya esoknya kumpulakan sidin. Lalu batakon siapa Rasulullah di antara bini pian yang paling pian cintai? Coba mun Nabi menjawab ini si anoning nang cintai, nah lain pasti sakit hati. Pasti sakit hati. Nabi dah mau kayak itu. Ujar Nabi, biniku nang paling ku cintai, siapa nang dapat korma dari aku, itu tuh nang ku cintai. Mau urak berataan, aku dapat di sekong, aku dapat berataan dapat. Hah? Berarti kenapa? Jumlahnya berataan dicintai Rasulullah. Hebatnya Nabi Muhammad. Coba kita di hadapan. Aku cinta lawan nang ini bang, yang ini parah ini. Ada sakit hati halalu. Itu tak makanya ada kawa kita tuh hendak nang membahas khususiat kesan Nabi itu ada kawan itu. Kita ini nang kawa-kawanya kita mau empati tak. Jangan Nabi itu orangnya pemurah. Kawa mau empati tibak pemurah nang arah mana? Jaka saka misalnya, saka nang kita empati. Saka itu pemurah, mau memberi kalau diminta. Itu arti saka. Bila ada orang minta beri, bagus tak? Saka ngarannya. Kawa di situ kan umpat untung deh. Ada nang tak tinggi pada saka ngarannya jud. Jud itu memberi tanpa diminta. Orang kada minta, kita memberi. Jud ngarannya. Ada karom. Karom itu memberi dengan jumlah ganal. Sekali nyumbang tuh 100 juta, 200 juta itu karom ngarannya. Ada isar.
Isar itu artinya mendahulukan orang lain. Biar aja orang kanyang, aku udah bawa lapar. Biar aja orang ingin berdahulu bagi duit ke orang aja, aku udah bawain kada dapat. Itu isar ngarannya. Nabi Muhammad sanggup menggawe isar tak? Orang lain kanyang sakampungan, Nabi kelaparan. Sanggup Nabi. Kita kada kawan kayak itu. Coba akan biar turut teh. Berbagi nang kayak itu hamuk bini di rumah. Apa nang dimakan aja bini. Udah cukup beritaan. Cangpung membaik itu bang bini. Ada kawa kita nang kawa itu tuh Nabi Muhammad, kita kawa menuruti nang mana nang kawanya ya, sakok kah jud kah, itu mungkin kawa kita menuruti. Nah jadi Nabi Muhammad ini kada mau bepandir, kada mau berbuat kecuali gawian itu memang ma'ruf, gawian itu bujur-bujur baik. Kalau kada jelas baik kadanya, Nabi kada mau memperbuat. Makanya jelas benar berataan tok gawian Rasulullah tuh berataan jelas. Nang mana nang sudah digawi Nabi bujur tuh berarti. Sehingga ulama mengkategorikan sunnah tuh kan ada 3 lah. Sunnah Nabi nang bisa kita umpati nih. Kita mau umpati sunnah Nabi, nang mana nang kita umpati sunnah tuh terbagi 3. Ada sunnah qauliyah, ada sunnah fi'liyah, ada sunnah taqririyah ngarannya. Sunnah qauliyah itu pandiran Nabi. Apa nang disambat Nabi dalam hadis tuh kawa diompate. Nang ini aja Nabi boleh, nang ini bagus dibaca, nang ini tinggalkan. Tuh kawa diompati berarti. Pandiran Nabi tadi, hadis Nabi tadi. Imbah itu ada sunnah fi'liyah. Nabi memang kada bepandir, tapi gawian kelihatan. Apa aja tuh dicontohkan, misalnya lagi sidin hidup, walaupun sidin kada mengisahkan di muntong, tapi gawian sidin nampak. Gawian sidin nampak na tuh fi'liyah ngarannya. Gawian sidin. Imbah itu ada nang takririyah. Takririyah tuh ketetapan dari Nabi. Sidin bapandir kada, manggawi kada. Tapi pas para sahabat manggawi, Nabi kada menagur. Nabi kada nagur, malah Nabi maiyakan istilahnya tah, merestui. Sidin kada bepandir, sidin kada manggawi, tapi sahabat na manggawi, diiyakan oleh Nabi. Nang kaya sunat wudu tah. Orang mbah baudo, lalu nggawi sembahyang sunat, ngarannya sunat ba'diyah wudu. Sunat imbah baudo, sunat wudu ngarannya. Nabi kada bepandir. Nabi kada manggawi, tapi Nabi baya melihat Bilal, takon, Bilal, kamu gawin apa? Ya Bilal anu jar, sembahyang imbah baudo. Oh, Nabi beunggut. Kada apa-apa artinya. Berarti boleh tak? Takririyah ngarannya itu ketetapan. Nah, sama halnya Nabi itu dipuji-puji oleh orang lain. Nabi kadada menyuruh orang tuh memuji. Dada. Memerintah kadada, tapi orang tuh datang dengan sukarela lalu memuji Nabi Muhammad. Macam-macam pujian bahkan riwayatnya ada nambah catok tarbang di hadapan Nabi lah. Memuji-muji Rasulullah, piantun Rasulullah kayak ini nya memuji. Nabi unggut-unggut aja, Nabi berdiam, Nabi kureheng, Nabi merestui lah istilahnya. Bahkan ada di antara penyair itu nang menyair di hadapan Nabi dibarisin burdah. Burdah itu selimut. Kalau selendang kan rida karena burdah tuh kayak selimut. Diunjukin Nabi ini hadiah karena ikam memuji aku berhadiah wanita ikam. Salah lah berarti orang memuji itu. Kada, Nabi aja melihatkan. Jakanya salah pasti dilarang Nabi. Stop, dosa gin memuji aku. Haram kayak itu. Nah, kada kawaam. Ustadz Norman baca maulid. Jakanya Nabi haram, kada kawaam. Tapi karena Nabi itu takrir, menetapkan aja, kada apa-apa. Malah artinya pujian-pujian tersebut baik jadinya. Apalagi sholawat yang kita senandungkan, pujian Nabi Muhammad baik benar, kisah-kisah Nabi Muhammad yang kita baca dalam bentuk syair bagus benar, kan ada larangan. Orang nama larang-larang itu ya kayak apakah ini tuh belajar bahari dia tahu juga, jadi sampai melarang-larang kayak itu. Nah jadi kita berusaha menuruti Nabi, batata muntong kita, batata gawian kita, sekira-kira nang baiknya aja nang kita gawi. Ibarat pun kita tak salah, lakasi betobat. Ibarat pun kita tak salah, pamandiran tapalatik nang kada baik, lakasi istighfar. Gawian tahilap nang kada baik, lakasi betobat. Karena Allah itu senang dengan orang-orang nang selalu memperbaharui taubat. Allah senang benar eta.
Nah, sabuting sifat itu kan rasanya cukup gesan kita berataan mudahan kawama amalakan. Nah, ingin sini kita disampaikan, ulun minta rela kalau ada salah ada khilaf, mudahan perkumpulan ini membawa barakah dunia sampai akhirat. Barakat kita berkumpulan ini Allah Ta'ala lakas mengabulkan hajat-hajat kita, menyelamatkan kita dunia sampai akhirat, amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz Guru Yanur. Mudah-mudahan apa yang beliau sampaikan dapat kita amalkan. Dan acara berikutnya kami mintakan doa kepada beliau. Bismillahirrahmanirrahim. Waj'al jama'ana hadza jama'an marhuma tafarruqna min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ahyina hayatal ulama wa amitna mautasy syuhada. واحشرنا يوم القيامة زمرة الأولياء وأدخلنا الجنة مع الأنبياء. اللهم افتح علينا فتوح العارفين واجعلنا وذرياتنا من العلماء العاملين ومن الدعاة المخلصين ومن الأولياء المستورين ومن الأغنياء الشاكرين النافعين للمسلمين ولا حساب يوم الدين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.